Jadi guys, kami jalan ke tempat penelusuran di Klep 1 Desa Lama guys. Inilah jalannya guys, jalan menuju lokasinya guys. Ini kiri kanan ini sawit guys. Ini nggak dapat di sawit guys. Jadi kami guys jalan guys menelusuri tempat yang memang paling seram, yang kedua setelah tempat yang kemarin. Jadi guys, jangan lupa nongkrongi tempat kami, channel kami Tak Kasat Mata Channel. Tunjukkan nyalimu. Wow. Jadi saya pesan guys, di sini aja. Jadi kami sampai di lokasi guys. Ini lokasinya guys. Hah? Ya guys, tongkrongi channel kami guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya dalam channel Tak Kasat Mata Channel. Tunjukkan nyalimu dengan like dan subscribe. Selamat datang, selamat menyaksikan para horor lupus. Ingat, hari ini saya menjawab tantangan dari Kak Dika Ulfa live streaming di Facebook, yaitu Facebooknya Community 20. Dan kalau ingin menyaksikan videonya di YouTube, yaitu Tak Kasat Mata Channel. Jangan lupa like dan subscribe. Jadi tidak berlama-lama, kita lakukan penelusuran dengan catatan kami jalan dari sini ke pohon kelapa yang ada di sana. Ini jalannya sana, bolak-balik sebanyak mungkin sebanyak yang kami sanggup eksistensinya gitu. Kitosnya katanya ada penampakan kepala terbang kayak kunyang. Benar atau tidak? Mari kita ungkap fakta atau mitos. Kalau ada, kami katakan fakta. Kalau tidak ada, kami katakan mitos. Penelusuran kita mulai dari sekarang. Wow, salam horror lovers. Let's go. Jadi konon katanya guys, matikan satu lampu ya. Konon katanya guys, di sini sering ada penampakan makhluk astral di daerah sini, yaitu penampakan kepala terbang katanya. Jadi untuk Kak Dika Ulfa, kami jawab tantangan kakak. Ini malam Jumat pas jam 12. Hah? Jadi guys, di sini katanya sering ada penampakan guys. Penampakan dari makhluk astral tersebut. Jadi guys, belum ada guys. Ada nonton Kak Dika Ulfa ya? Kak Dika Ulfa, kalau memang nonton jangan lupa komen. Ayo, jalan. Ini air guys, air mengalir. Jangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Ada jasad, alam gaib. Hadir, kun fayakun. Kita jalan ke sana guys.
Konon kabarnya di sini dikatakan ada penampakan kalau orang laut pulang ada penampakan, ada eksistensi di sini. Sejauh ini belum ada fenomena apa-apa. Jangan lupa subscribe channel saya dan jangan men-skip video agar kalian tidak gagal paham. Salam Horus Loper. Wow. Ada eksistensi guys. Itu pohonnya ini sini. Ini guys, ini nggak ada angin guys. Itu bergoyang guys tuh. Apa? Itu pohon itu guys, itu bergoyang. Nggak ada angin guys. Saya datangi guys ya. Ini nggak ada angin guys, goyang guys. Lihat, ini nggak ada angin, goyang. Lihat, goyang guys. Ini fenomena apa yang ada di sini. Ini nggak ada angin, goyang. Hilang ini. Tidak. Waduh. Lari. Lari apa? Anjing kan? Udah sahabat tak mau hidup, Pak. Hah? Udah sini tak mau hidup. Tak mau. Suhu terlalu tinggi. Pasti panas. Lampunya panas. Tadi ada cahaya sini guys. Depan sini ada cahaya kayak cahaya mata. Ini nggak ada guys, hilang. Pekong ya. Guys, saya datang lagi guys, menyusukan tempat ini guys, sendirian guys, nggak ada orang guys. Ini jalannya segini cuman guys, klep 1 guys. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Itu apa ya? Tuh, kita datang guys, kayak ada yang berdiri guys. Aduh, jantungan gua. Guys, kita datangi guys. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya khadam, ya roh, ya gaib, ya jasad, hadir.
Guys, kita masuk dalam lebih dalam lagi guys. Astagfirullah. Astagfirullah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ada suara guys. Ada suara guys. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya roh, ya jasad, ya gaib, hadir. Mas Riful Jin. Kembali guys. Kita kembali ke tempat lagi guys. Karena rutinnya hanya bolak-balik di tempat yang tak. Astagfirullah. Di sini guys ada kayak suara. Ada suara. Ada suara kayak jatuh. Apa tuh? Ngeblur guys, ngeblur. Ini nggak fokus. HP saya nggak fokus. Kenapa? Mungkin ada eksistensi. Ini baru ngeblur. Di sini tadi ada kayak suara orang berlari atau kayak pijaan gitu. Di sini guys. Kita balik lagi guys. Jadi guys, inilah lokasinya guys yang kami telusuri dari tadi guys. Belum ada penampakan apa-apa guys. Belum sama sekali. Saya coba kemari, jalan kemari. Tadi ada eksistensi daun bergerak di sini. Pokoknya bergerak. Ini ada yang bergerak guys. Aduh. Ini bergerak guys. Nggak ada angin guys. Cuman dia bergerak sendiri guys. Hei, siapa itu? Muncul. Siapa itu? Siapa itu? Halo Bapak. Siapa itu? Nih guys, bergerak guys. Nih. Ini nggak ada angin guys, sama sekali nggak ada angin. Ini gerak. Ini bergerak. Ini nggak ada angin. Di sini nggak ada angin. Cuman dia bergerak sendiri guys. Bergerak guys. Kak Ulpa. Ada komentar? Komentar kak, komentar kalau ndak gabung kemari gitu. Omongin Miss, kita jawab tantangan kakak tuh. Enggak. Komen enggak? Komen. Kami ini di klub 1 jawab tantangan kakak malam Jumat pas jam 12 lewat habis jam 1. Assalamualaikum. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Siapa nyaut? Assalamualaikum, waalaikumsalam. Belum ada apa-apa. Jadi guys, belum ada penampakan apa-apa guys. Apakah ini mitos atau fakta guys? Mang itu Kak Ulpa? Untuk nonton ya? Nonton. Enggak ada komen. Kak nonton sampai habis, sampai selesai siaran langsung kami, oke? Ini tantangan kakak kami jawab di klub 1. Yuk kita buktikan di klub 1. Ditunjuk ke titiknya yuk. Astagfirullah.
Jadi guys, kami ini jalan lagi guys ke tempat yang awal, titik awal guys. Ngeblur kan? Ngeblur kan? Ami? Nih kak, titinya nih. Tunjuk nih klepnya nih. Ini titinya nih klep. Guys, ada suara guys. Sini kayak ada suara hor gitu. Kunci kata lu guys, kata. Kata kalau puntung. Yang mau ikut Pul. yang mau ikut penelusuran boleh kemari sama kami. Bis, kita jalan agak jauh sana nih, bis. Yuk, kami akan coba jalan ke depan sana. Itu jauh. Udah habis pul. Jawabnya tinggal. Kedua balik hitam yang banyak. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya khadal mukhadam. Khadam roh. Ya jasad. Ya gaib. Hadir. Ya Mas Rifle Jin. Tunjukkan eksistensi kalian. Muncul sini. Jadi guys, belum ada apa-apa guys. Belum ada apa-apa guys. Mungkin hanya cerita belaka guys, ataupun memang dia tidak mau menunjukkan eksistensinya kepada kami. Seperti itu. Karena apa yang kami lakukan untuk menguak mitos atau fakta guys. Tempat-tempat yang memang dianggap angker atau memang dianggap yang luar biasa guys. Belum ada apa-apa guys. Bis, mungkin tempat nih tidak ada eksistensi, mungkin salah tempat. Engkol kita lewat dari sana pulang. Kita jalan dari sana muntah. Yuk, ke klub 2. Yuk. Engkol, Ke bawah ni ambo. Apa bawah ni? langsung live streaming. Mana ini? Ke bawah kita ni. Nah, Jadi guys, kami akan masuk ke dalam sana guys. kunci bro. Jalan ke sana ke tempat jembatan yang kedua. Bonceng apa ni? Aku cuma nak bawa api. Jom, kau lupa. Ini nih, kau lupa. Kami jalan ke klub 2. Ini bukan punya kau punya. Mungkin di sini tidak ada eksistensi, mungkin di sana kami jalan ke klub 2. Jangan matikan live streaming kami. Kami akan buktikan fakta atau mitos. Kami tetap live streaming, oke? Salam horoscope. Jangan lupa